זיך מיט אידיש שוין אסאך יארן, שוין א גוטע צוואנציג יאר, און יונג אידיש, מ'האט אויפגעשטעלט אזא מין ארגאניזאציע, איר זענט יעצט דא אין יונג אידיש און איר ווערט אלע אביסל יונגער דורך דא זיין, דאס ס'רירט אן אויף אסאך פלעצער וואס אנדערע שפראכעס קענען נישט צוקומען צו דעם, מ'האט אזעלכע אידישע טשאקראס וואס נישט אין עברית און נישט אין ענגליש און נישט אין דייטש און אפילו נישט אין פויליש, ס'קומט נישט אן. איז דערפאר איז גוט אז מ'טרעפט זיך צוזאמען און מ'רעדט און מ'הערט אביסל א אידיש ווארט. מ'האט מיך געבעטן שאני אתן פרעזענטאציע הרצאה קצת, מענטשן פרעגן וואס אין א שווארץ יאר ביסטו דא אין די תחנה המרכזית פארקראכן אינעם עק עק וועלט, וואס און מ'שרייט נאך אויף ישראל בר-און, זאג וואס האסטו אונז דא געברענגט? דאס שרייט מען אים ווען מ'טרעפט נישט די וועג, אבער אז מ'קומט שוין דא. זעהט מען אז ער האט געהאט א ווייטן קוק. נכון? ס'איז דא דא עפעס וואס מ'קען נישט נישט טרעפן ערגעץ ערגעץ אנדערש ווי. אז אני אספר לכם את הסיפור בקיצור, א סיפור של יונג אידיש וואס דאס איז א שיינע גרויסע אוואנטורע, אגב, אט די וואנט דא הם כולם כפולים. הם לא האור, זאת אומרת הם זה הכפולים. מ'האט זיי נישט געוואלט האלטן אין די שאכטלעך נעבעך, וואס דארפן זיי זיצן אזוי איינגעלייגט ווייל זיי זענען דאפעלטע, איז האט מען געמאכט א וואנט פון זיי, פשוט זיי געשטעלט איינס אויפן אנדערן, געבויט אזא ווענטל, וואס דאס הייסט, דאס איז נישט קיין עץ הדעת, דאס איז כותל הדעת, און אט איז עס. און אזוי ווי איר זענט דאך בילגורייער, איך האב געהערט וויפיל חשוב'ע לייט ס'קומען פון בילגוריי, פיל איך זיך מיך אזא שלימזל אז מיינע עלטערן זענען פשוט פון טראנסילוואניע. וואס קען מען טון? וויזשניץ איז אויך א שטיקל זאך. בקיצור נמרץ וועל איך אייך ווייזן, איך ווייס אפילו נישט צו ס'לוינט זיך צו ווייזן דעם אט דעם פרעזענטאציע מיט די בילדער. וואס? יא? תראה בילדער? איר האט לי. אה! כ'וועל געבן א קוועטש. און כ'וועל געבן נאך א קוועטש, און אט וועט מען זיך דורכקוועטשן ביז איך וועל אנקומען דארטן וואו איך דארף. דאס איז עס נישט. אט אט איז מען דא. ער פארלעשט די לעקטער. אט אזוי האב איך ליב. אז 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 מ'דארף עפעס האבן געט מען א שריי קומט עס נאך אן. איר זעט ווי מאדערן יונג אידיש איז, מ'האט קנעפלעך פאר אלעס, דראטלעך וואס ס'גייען אין אלע זייטן. גוט. די מעשה האט זיך אנגעהייבן מיט אונגעפער צוואנציג יאר צוריק, לפני עשרים שנה, 1990, איך בין געווען א סטודענט אויף די אוניווערסיטעט און איך האב געלערנט כל מיני זאכן, ווייל די עלטערן האבן, איך האב געלערנט אין ישיבה, נאכדעם אין אוניווערסיטעט, איך האב געלערנט ליטעראטור, פראנצויזישע ליטעראטור, דייטשע ליטעראטור, ענגלישע ליטעראטור, פארגלייכנדיקע ליטעראטור, השוואתית, פילאזאפיע, פיזיקע, פאליטיק, איך ווייס נאר נישט צו ארבעטן. כ'האב געלערנט. אויף א געוויסע מאמענט זיך אזוי לערנענדיג, האב איך געזאגט, נו, ס'איז שוין צייט צו מאכן אן עק מיט אל די שטודיעס, איך וועל אויך גיין לערנען אביסל אידישע ליטעראטור, וואס איז שוין דא צו לערנען, מ'וועט עס זיך, איך קען דאך אידיש פון אינדערהיים, נישט אזוי ווי די ישראל'דיגע וואס קענען נישט קיין ווארט, איז קען איך מאכן די בי עי אין איין יאר וועל איך האבן אני אוכל להשוות, יא, איך וועל זיך קענען צופירן די הענט דא, ענגליש, פראנצויזיש, דא, דא. איך בין געגאנגען אריין אין די חוג ליידיש, איך האב געזאגט איך וויל פערטיג מאכן די בי עי אין איין יאר. נו, כ'בין שוין געווען, נאך פילאזאפיע, נאך שטודיעס, האבן זיי געזאגט מילא קום אריין. איך בין אריינגעקומען אין אוניברסיטה העברית, חוג ליידיש, און איך האב זיך אנגעהויבן צו לערנען אידישע ליטעראטור, וואס איך האב געמיינט אז אה, אידיש, נו. אינדערהיים האט מען גערעדט אידיש, שלום עליכם האט מען געהערט דערפון, אבער. וואס זאל איך אייך זאגן, כ'האב אנגעהויבן דארטן צו לערנען מיט פראפעסאר טורניאנסקי, מיט פראפעסאר נאווערשטערן, און מיט אנדערע חשוב'ע לייט, שמערוק זכרונו לברכה, און ס'האט זיך געעפנט פאר מיר א וועלט. כ'האב געזאגט געוואלדיג! איך האב פארשטאנען, איך האב געמיינט אז פראנצויזישע און דייטשע ליטעראטור דאס איז דאס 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 וויאזוי זאגט מען דאס שטויסל דאס דאס די קרעם דע לא קרעם, און איך האב געזען בלאטע. איך האב אנגעהויבן צו ליינען די אידישע ליטעראטור, אונזערע עקספרעסיאניסטן און אונזערע אימפרעסיאניסטן און אונזערע פוטוריסטן, איך האב געזען ווי מאדערן דאס איז. איך האב אויך אנגעהויבן צו ליינען די אלט-אידישע ליטעראטור פון 1200, 1400, 1500, און מען זעט ממש וויאזוי א איד ווערט א איד, וויאזוי א אייראפעאישע איד ווערט א אייראפעאישע איד, וויאזוי אונזערע הומאר וואקסט אויף, וויאזוי אונזערע געפיל פאר טעאטער וועקט זיך אויף, וויאזוי וויאזוי מען קומט אן צו חסידות, וויאזוי מען קומט אן צו די צו די בונד און צו די צו די פאליטישע שטראמונגען. א וועלט האט זיך געעפנט און איך האב פארשטאנען, איך ווייס דעמאלטס, איך געדענק אין די אוניווערסיטעט האב איך פארשטאנען אז היטלער ס'איז אים געלונגען דאס געשעפט. ביז דעמאלטס האב איך געמיינט מיין טאטע איז געווען אין אוישוויץ, אבער אט אני כאן, אט אני בארץ ישראל, ס'בסדר, עם ישראל חי. כ'האב אויפגעהויבן בלעטערן אין דעם אידישן, האב איך געזען עם ישראל חי, אבער מ'האט אים ארויסגעשניטן א גאנצע האלבע שטיק הארץ און מח און כח. ואז אמרתי לעצמי, נו, דייטשע ליטעראטור און ענגלישע ליטעראטור און פראנצויזישע ליטעראטור וועלן זיך אן עצה געבן אנע מיר אויכעט, אבל בשביל היידיש צריך לעשות משהו. איך האב אנגעהויבן זאמלען ביכער, איך האב געארבעט דעמאלטס אויף די אידישע ראדיא, וואס איז פיין געווען, איר פארשטייט אלעס וואס איך זאג? וואונדערליך! דו פארשטייסט נישט אלעס, אבל... מה? לא הכל, נישט לא הכל, אבל החשוב, את מבינה שאני מאוד מתלהב מהיידיש, הבנת את זה. כן, זה כן. אז עבדתי אז ברדיו, אמרתי לאנשים, מי שיש לו ספרים ביידיש לא לזרוק, אני בא לקחת. למה? ווייל מ'האט געהאט סטודענטן לומדים ביידיש ואין אף חנות במדינת ישראל שמוכר ספרי יידיש. יידיש ריין! בסטיימאצקי אין ספר ביידיש! אין בכלל פאבליק ספעיס, אין בחוץ ברחוב שום זיכרון ליידיש! זה כאילו שממשיכים את העבודה. חלילה. הלכתי לאסוף ספרי יידיש עם חברים, הוצאתי בעיתון איזה זה, תנו יד וזה, תבואו, אנחנו רוצים ספרות יידיש כי זה ספרים ביידיש ובואו נאסוף אותם. מצאנו מקום עפעס א בלאטע אין ירושלים, זה סלון בשביל מה שהיה לנו בירושלים, אתם מבינים? מ'האט געטראפן א פלאץ, עפעס א מרתף אין רחוב ירמיהו 52, דארטן האט מען אויפגעזאמלט די ביכער, און נאך ביכער, אבער מ'האט שוין געבויט א ביבליאטעק, איר זעט, און בענקלעך האט מען שוין געברענגט, און אזוי צוביסלעך איז עס געווארן א פלאץ, מ'האט שוין געבויט א ביבליאטעק אויף רעלסן, פארוואס אויף רעלסן? ס'איז אויך סימבאליש, און ס'איז אויך ווייל מ'האט נישט געהאט קיין פלאץ. והמקום הפך למשהו. א פיאנו, ספריה, מקום מפגש, הנה נוברשטרן, הנה מיכל גוברין, הנה כל מיני אנשים אינטעלעקטואלים קומען טרעפן זיך צוזאמען, און די פלאץ ווערט א פלאץ, און דאס הייסט יונג אידיש אין ירושלים, און דאס באשטייט נאך היינט אויכעט, און יעדע מוצאי שבת איז דארטן דא עפעס אינטערעסאנט צו הערן חסידישע קלעזמארים שפילן. המקום הפך למקום למבוגרים, מקום להרצאות, ס'איז געווארן א פלאץ ווי מענטשן קענען קומען האלטן א לעקציע, מען קען הערן, מען קען דערציילן, פרום, פריי, ס'מאכט נישט קיין דיפערענץ, אלט, יונג, מען טרעפט זיך צוזאמען, ס'לעבט, ס'טוט זיך, יאסעלע בירשטיין זכרונו לברכה, א בינע פאר אידיש, ווייל טעאטער האט מען שוין, סאו טעאטער האט זיך אין יענע יארן שוין אנגעהויבן, עצמון האט אנגעהויבן צו מאכן די ארבעט פון די אידיש שפיל, און ער האט אויך געמאכט די מלחמה אז אידיש זאל האבן א פלאץ, אבער אויסער טעאטער איז נאך דא וואס צו טון, ס'איז נאך דא ביכער, ס'איז נאך דא מעשות, ס'איז נאך דא בדחנים, ס'איז נאך דא חזנים, ס'איז נאך דא לעקטארן, וכל המרתף הזה ביונג אידיש הפך למקום. טישן. טישן, פארברענגענישן, מענטשן זיצן פרום, פריי, לאנגע בערד, שייטל, נישט א שייטל, יא א שייטל, און מ'האט אנגעמאכט א קביעות, החלטנו לעשות קביעות, כל שבוע צריך שיקרה משהו. מאז 1998 עד היום יונג אידיש ממשיך לעשות דברים כל שבוע. מ'האט ארויסגעזעצט, זה זה תמיד הייתי צריך לעשות בגרפיקה במחשב וורד, ברור שהכל עשינו לבד, זה הכל אלץ איז געווען אן געלט, לא היה לנו פיאסטער ובינתיים גם אין לנו ברוך השם, ועושים פארברענגענישן, מ'טוט און מ'טוט און אט זעט איר וואס אידיש קען אויפטון. כל הפולריות הזאת שאנחנו מרגישים פה בישראל, אה! אידיש דארף עס נישט, אידיש האט עס נישט, אין שטעטל האט מען אלע געלעבט צוזאמען, דא אויך לעבט מען צוזאמען, חסידים, חיילים, אבי מען שפילט מוזיק, יונג, אלט, מען רייכערט, מען רייכערט נישט, יונג אידיש ירושלים, חי וקיים, למה? בגלל אהבת תרבות ובגלל פשוט כי צריך את זה, כי זה חשוב, בלי פרוטה, בלי גרוש, בלי כלום. וככה התחלנו גם לעשות קורסי קיץ, מ'האט אנגעמאכט אנגעהויבן צו מאכן זומער קורסן אין ירושלים, מיר זענען שוין געווארן זייער פראפעסיאנעל אין ווילנע, און דארטן אזוי שפילנדיג און מאכנדיג און מאכן א זומער פראגראם האט מען אויפגעעפנט א אויפגעעפנט א אינסטיטוט, און אט די אינסטיטוט צוזאמען מיט מיט יונג אידיש ארבעט נאך אויך ווייטער אין ווילנע, און ס'שטייט און מ'פירט דארטן, ס'איז געווען די ערשטע אידישע אינסטיטוט נאכן חורבן. אבער מען זאמעלט ווייטער ביכער, מען זאמעלט און ס'זאמעלט זיך אן, און פון די 6000 איז געווארן 15,000, פון די 15,000 איז געווארן 30,000, וזה לא מפסיק. און צווישן די ביכער טרעפט מען געוואלדיגע זאכן. מען טרעפט זאכן וואס כ'האב אפילו נישט געמיינט אז זיי האבן איבערגעלעבט דעם חורבן. און מען טרעפט זיי נישט אין ווילנע און נישט אין לאדזש און נישט אין בילגוריי, מען טרעפט זיי דא אין ישראל. לא מבין, אני לא מבין איך שהספרים הגיעו לפה. עיתונים, מכתבים, כתבי עת, כל מיני דברים מדהימים האבן געמאכט זייער עליה, וויאזוי? בספינת מעפילים? אולי. הגיעו לפה. ביכלעך, כל מיני, אויפן ראנד פון צוויי תקופות, די געהיימענישן פון ענגלישן שפיאנאזש, כל מיני דברים שחשוב לדעת. פסיכולוגיה, ספרים, ספר עם תמונות של סופרים מ-1899. בקיצור, אונזערס, זה למשל, הוציאו פה בתל אביב, זאמלונג פאר ליטעראטור און קריטיק, מה שאני רק רוצה להגיד שזה גם היה חשוב פה בתל אביב, יש לנו ספרים מ-20, מ-25 שיצאו פה. בקיצר, אידישע קולטור, ואפילו אנחנו מוצאים פה, מ'טרעפט דא כתב ידן, זה בדיחות, יש לי שמונה ספרים כזה מלא מלא בבדיחות כתובים ביד. עושים תערוכות, עושים כל מיני דברים, ובסוף יש לנו כל כך הרבה, אנחנו צריכים עוד מרחב, ופשוט טוב ומוצלח אז מגיעים לתחנה המרכזית החדשה. למה פה? כי זה המקום הכי רחב שיכולנו, בהכי פחות כסף, וחשבנו גם שהעירייה תקבל אותנו בסבר פנים יפות. הרי רצו פה לעשות מתחם אומנים ואף אחד לא מגיע, אמרתי, זה יהיה מציאה, ייתנו לנו הנחות. אני עדיין, 8 שנים אחר כך, אנחנו במלחמה מול העירייה, והם לא מוותרים לנו על כלום ודורשים כסף, כסף, כסף. ארנונה. אז באנו לפה, ווייטער, בעזרת חברים, מתנדבים, האט עס אויסגעזען, און אט זענען די ביכער וואו מ'האט שוין אנגעזאמלט, אבער אזוי, מ'שטעלט, טוט זיך אן די ווייסע הויזן און מ'הייבט אן פארבן, חברים העלפן ווייל מ'האט נישט קיין פיאסטער ממש, און מ'הייבט אן צו קאטאלאגירן די ביכער, און צוביסלעך מענטשט מען אויס די פלאץ, אז זאל זיין אביסל א היימישקייט פאר די אידישע ביכער, און אט איז עס געווארן נאכאמאל בית לתרבות, מוזיאון קטן, מרחב שמדליק.